Í Efesusbréfinu 5. kafla, vers 15-16 segir: Hafið því nákvæma gát á, hvernig þið breytið, ekki sem fávísir, heldur sem vísir. Notið hverja stund, því að dagarnir eru vondir. Guð veitir mönnum gjafir, en ekki til þess að láta þær verða ónotaðar eða til að fullnægja sjálfum okkur, heldur til þess að þær séu notaðar öðrum til blessunar. Guð veitir mönnum gjöf tímans til þess að þeir auki á dýrð hans. Þegar þessum tíma er varið í eigingjarna skemmtun, eru stundirnar sem þannig er eytt glataðar að eilífu. Tími okkar tilheyrir Guði, hvert augnablik er hans og við erum undir hinni alvarlegustu skyldu kvöð að ávaxta hann honum til dýrðar. Hann mun ekki krefjast eins nákvæmra reikningsskila að neinni gjöf sem hann hefur gefið okkur, eins og tíma okkar. Verðmæti tímans er óútreiknanlegt. Kristur áleit hvert augnablik dýrmætt og þannig eigum við að skoða það. Lífið er of stutt til að eyða því til einskis. Við höfum aðeins fá eina reynslu daga til að búa okkur undir eilíðina. Mannkynið er varla byrjað að lifa þegar það fer að deyja og hið stöðuga strit heimsins endar í hégóma nema fengin sé sönn þekking með tilliti til eilífs lífs. Sá maður sem metur tíman sem starfsdag sinn mun gera sig hæfan fyrir eilíf híbýli og eilíft líf. Það fór vel að hann fæddist. Lífið er of alvarlegt til að láta tímanlega og jarneska hluti fylla það eða áhyggjur og kvíða vegna þeirra hluta sem eru aðeins eins og sandkorn í samanburði við eilífðarmálin. Kostgæfni í þessu starfi er eins mikill hluti af sannri trú og helgunin er. Biblían leyfir okkur ekki neitt iðjuleysi. Það er hinn mesta bölvun sem hrjáir heiminn. Hver maður og kona sem í sannleika er endurfædd mun vera kostgæfinn starfsmaður. Hvert augnablik hefur eilífar afleiðingar í för með sér. Rétt eins og ungbarnið dettur vegna hindrana á vegi þess, lifum við í föllnum heimi eða syndugum heimi fullum af hættum, blekkingum og freistingum. Ef við erum ekki varkár og gefum gaum af því sem er að gerast í kringum okkur og í okkur, getum við auðveldlega fallið með höfuðið í gildru Satans til að tortíma okkur. Hugmyndin er ekki svo mikið að fylgjast með ílsku og erfiðleikum í kringum okkur, heldur að vera varkár gagnvart eigin hugsunum og gjörðum. Á upprunalegu grísku þýðir setningin sem þýdd er sem hafið því nákvæma gát á að fylgjast vel með eða skoða vel hvernig þú lifir, vera vakandi og meðvitaður hegðun þína og vera á varðbergi. Páll byrjar í Efesusbréfinu 5. kafla þar sem hann áminnir hina heilugu að vera fylgjendur Guðs og lifa í kærleika. Lifið í kærleika eins og Kristur elskaði oss og lagði sjálfan sig í sölurnar fyrir oss svo sem fórnargjöf, Guði til þægilegs ilms. Sem sanntrúaður og þeir sem eru hólpnir af undursamlegri náð Guðs, ætti það að vera einlæg þrá okkar að lifa hver dag sem hann gefur okkur í guðlegum vilja sínum sem gefur af sér friðsamlegan ávöxt heilags anda. Í Galatabréfinu 5. kafla, vers 22-23 segir: En ávöxtur andans er kærleiki, gleði, friður, langlindi, gæska, góðvild, trúmennska, hógværð og bindindi. Gegn slíku er lögmálið ekki. Tími er dýrmætt vara og þó má sóa honum með því að reyna að lifa í væntingum heimsins. Ritningin áminnir okkur og segir: umgangist vitulega þá sem fyrir utan eru og notið hverja stundina. Sem börn Guðs ættu við að vera dæmi óbilandi kærleika hans. Hvað sér heimurinn í lífi okkar og tali? Við skulum líta í spegilinn og ganga úr skugga að spegilmynd okkar líkist frelsar okkar Jesú Kristi. Við verðum að nota hvert tækifæri sem heilagur andi gefur okkur til að vera ljós í þessu myrka heimi, eftir vilja Guðs. Við ættum ekki að líkja eftir heiminum,
heldur ætti heimurinn að líkja eftir okkur. Við ættum í auðmýkt að láta undan umbreytandi krafti Guðs til að móta okkur eftir vilja hans. Rómverjabréfið 12. kafli 2. vers segir: Hegðið yður eigi eftir öld þessari, heldur takið háttaskipti með endurnýjun hugarfarsins, svo að þið fáið að reyna hver sé vilji Guðs, hið góða, fagra og fullkomna.